Welcome to Polyglot Area. Mi madre, my mother. Mi madre se llama Runa. Ella tiene 40 años y es ama de casa. Siempre se levanta temprano y prepara el desayuno para la familia. También limpia la casa y cuida de todos. Es muy trabajadora, amable y cariñosa. Cuando estoy triste, me da un abrazo. La respeto y quiero mucho. Word meaning. Mi madre here, my mother, se llama, is named, so tiene 40 años, is 40 years old. Ama de casa, means housewife. Se levanta temprano, gets up early. Prepares. Desayuno, breakfast. Familia, family. También, also. Limpia, cleans. Cuida de todos, takes care of everyone. Trabajadora, hardworking. Amable, kind. Cariñosa, loving. Estoy triste, I'm sad. Me da un abrazo, give me a hug. Respeto, respect. La quiero mucho. I respect and love her very much. Mi madre here, mi madre se llama Runa. My mother's name is Runa. Ella tiene 40 años y es ama de casa. She is 40 years old and housewife. Siempre se levanta temprano y prepara el desayuno para la familia. Every day she gets up early and prepare breakfast for everyone. También limpia la casa y cuida de todos. She also clean the house and take care of everyone. Cuida de todos, takes care of everyone. Trabajadora, hardworking, amable, kind, cariñosa, loving. Estoy triste, I am sad.